All véierten Dezember knuppt et am Minett vun eisem Land. Et ginn ëmmer méi Jonker, an och manner Jonker, déi net wësse firwat dat esou ass. Wéinst der aktueller Covid-Situatioun ass jo alles zimmlech anescht, mee trotzdem si mär op Rëmeleng gefuer fir ze kucke wéi dat hellegt Barbara da gefeiert gëtt. Aarbechtsmann war scho grod der Dag fréi eraus aus dem Bett un deng Aarbecht déi wénkt moies rout, dat ass d'Bild vun der Fräiheet déi blénkt duerch d'Nuecht zum Liicht de Bléck geriicht. Bärbelndag ass e ganz wichtegen Dag fir Rëmeleng a fir d'Minett, well fréier jo hei an de Minne geschafft ginn ass, Eisenäerz ofgebaut ginn ass. D'Minneren hunn ëmmer de véierten Dezember all Joers gefeiert dorunner, well se och schwéier hei geschafft hunn an si hunn ëmmer gemeinsam gefeiert. Mir hunn alleguer iergendwéi ëmmer e Bezuch gehat. Meng eege, mäin eege Bop war Mineur an ech menge mir hunn dat säit Joerzéngten ëmmer grouss gefeiert an ech sinn och frou, dass och haut nach ganz vill Leit ëmmer op eis Feier kommen. D'lescht Joer ware mer zu e puer 100. D'Gemeng Rëmeleng mécht och ëmmer en Empfang mat enger Receptioun an et sinn och ëmmer Leit, déi dann do bleiwe fir ze iessen. Et ass un déi helleg Barbara, och nach Bärbel genannt, d'Schutzpatrounin vun de Pompjeeën an de Mineuren, un déi un dësem Dag geduet gëtt. Bah, ech menge wann Der hei ronderëm kuckt, da gesitt Der, wéi gesot, dass iwwerall Carrièrë waren an do ass selbstverständlech gesprengt ginn, fir d'Eisenäerz ofzebauen. Dat huet een och ëmmer héieren, duerch d'ganz Duerf huet dat geknallt. An derno, wéi déi Carrièren zougemaach ginn a wann dann de véierten Dezember Bärbeldag war, do hunn dann och déi Zäit d'Mineuren nach selwer symbolesch Sprengunge gemat. A mär hunn dat eben als Stad Rëmeleng weidergefouert, och wann et elo keng Mineure méi ginn, soudass mer dann all Joers den véierten Dezember moies Sprengungen imitéieren, fir d'Leit och dorunner ze erënneren, wéi dat fréier hei war. Fréier ass dat mat Kanoune gemaach ginn, klassesch, a mir schéissen haut mat professionelle Bommen, déi fir den Artifice geduecht sinn, dat heescht, déi och extrem sécher sinn. Mir hunn extrem kuerz Sécherheetsofstänn, déi dofir néideg sinn. A wéi gesot, déi ginn an e Rouer gelueden, do fält näischt erof dono. Et ass vun der Sécherheet hier si mer do op der gewonnener Säit. U sech 15 mécht elo keng Bedeitung méi, fréier war et 35, et ass eben elo duerch d'Restriktioun an duerch den Zäitopwand hu se elo op 15 gedréckt. Normalerweis waren ëmmer 35 Schoss, dat war esou hei vun der Gemeng virginn. Nee, et ass elo keng Virgab. Dat waren u sech ëmmer 35 Schoss virgesi well d'Gemeng dat applizéiert huet. Zum Beispill Keel, mengt ech, waren et ëmmer 25 Schëss. Do gëtt et elo kee genaue Grond. A wann et eppes gëtt, wat eis Virfahren haten a kannt hunn, dann ass et eng grouss Solidaritéit, déi ënnert de Mineure waren, eng grouss Solidaritéit, déi deemools och ënnert de Famille waren. Een huet zu deem aner gehalen, huet deem aner gehollef, d'Diere stungen ëmmer fir jiddereen op. An ech mengen. Jo, dat ass wierklech schued, well, wéi gesot, also fir eis ass Bärbeldag eppes wéi en zweeten Nationalfeierdag. Ganz vill Rëmelenger, déi dat nach feieren a vill Leit, déi och heihinner kommen, well mer nach eng flott Feier hunn. Mir hunn moies versammele mer eis ëmmer ënne beim Stadpark zu engem grousse Cortège. Lescht Joer hate mer och Klasse fir d'éischt Kéier säit laangem erëm derbäi. Also dat sinn dann awer schonn e puer 100 Leit. An da komme mer zesumme, gi mer duerch d'ganz Uertschaft am Cortège mat der Harmonie municipale an de Pompjeeën. An dann treffe mer eis hei uewe beim Musée des Mines, wou dann hei d'Monument ass vun de Mineuren. Fir de Mineuren dann hei ze gedenken. Da gëtt och Biergleit fréi op gesongen a gespillt an d'Sonnerie um Mohr. An dann no hei an der Galerie an der Minn hu mer nach eng Mass, gëtt an der Galerie gehalen, wat jo och eegenaarteg hei ass. An. Dann ass dann géint 11 Auer ëmmer d'Receptioun, den Empfang am Kulturzentrum, wou et Gemeng e Patt gëtt. An no 12 Auer, déi Leit, déi sech dann ugemellt hunn, fir eng Choucroute garnie z'iessen, déi bleiwen dann och. An dann dauert et oft ganz laang, bis mer erëm heem ginn. An d'Welt.